Otra de las grandes sorpresas de la noche, hemos visto que hemos llamado la sorpresa musical directamente de América, pero ahora nos acercamos más a nuestras tierras. Ella es originaria de Valladolid, si no me equivoco. Yo la conocí en una entrega de premios por casualidad. Y además de ser poeta, es también música, toca la guitarra, pero además ha sacado su primer poemario hace nada, pero ya dejó su paso porque nos contará mejor ella. Con todos vosotros, María Sotelo. Pues que muchas gracias, me hace mucha ilusión estar aquí esta tarde noche y joder, tengo también muchas ganas de poder conocer a todos estos artistas porque la verdad es que está siendo un descubrimiento maravilloso porque como te comentaba no conocía a muchas de las personas, así que la verdad es que estoy muy agradecida de ser la sorpresa porque realmente los que me están sorprendiendo son ellos. Así que muchas gracias por dejarme participar. Y bueno, pues os voy a recitar tres poemas. El primero se llama Ya no hay excusas, que es el que da nombre a mi poemario, que con esta luz que tengo aquí no sé si va a ver, ay, a tope, que lo he sacado pues hace un par de meses, más o menos, y la verdad es que está teniendo una aceptación estupenda, estoy muy contenta. Fue una beca de un bar de aquí de Valladolid, fue una beca Kafka, así que esto es Ya no hay excusas y espero que lo disfrutéis. No me preguntes si tengo hora. Pregúntame si tengo tiempo, tiempo para seguir aguantando tus bobadas, tus complejos, de Edipo, de Electra. Ya sé que me mencionarías todos los que quisiera, pero ¿cuántos estás dispuesto a admitir que sufres? Tus canciones de viejos que me vas a hacer tirar el radiocasete por la ventana para no acordarme más. Tómatelo como algo personal, pero tómalo. Intenta tragarlo junto a toda esa mierda que tienes acumulada y te niegas a escupir. Tú sabes lo que dolió el silencio sobre mis palabras. Si tus sueños estaban hechos trizas, ¿por qué no continuar con los nuestros o con otros nuevos? Así, por cobardía. Y me dirás, cuando se te pase el enfado, hablamos. Mentira. Pero te has parado a pensar. Ni siquiera me has preguntado todavía si yo quiero hablar. No, aquí se acaba el show. Es suficiente por lo que va de vida y por lo que queda, porque yo quiero ser feliz, caiga quien caiga. Tú no lo sé. Recapacita y levántate del sillón del conformismo, ya está repleto de harapos. No esperes a que las pulgas te hagan levantar de él. Hazlo por tu propia voluntad, por tu propio pie. No soy quien para dar lecciones de moralidad y lo sé. Solo quiero que vuelvas a estar bien. Mírate, cómo has cambiado desde la última vez. Ahora estás bombardeando tu propio territorio sin darte cuenta de que el enemigo tiene las llaves de tu puerta. Y no quisiera que esto pasara factura, lo único que te pido es que no hagas fractura a mi aguante, a lo que un día hubo o dejó de haber. Tampoco lo veo tan difícil, joder. Como ahora no tienes con qué juzgar al baile, ahora culpas al suelo. Muchas gracias. Voy a echar la pantalla un poco más para abajo ahí, que se me vean las manos, que yo gesticulo muchísimo y yo creo que es algo que aporta muchas veces. Y es lo que se me hace algo raro a la hora de estos directos, que no me puedo mover, yo soy muy guerrera. Así que es algo que echo un montón de menos y me hace tener muchas ganas de poder volver, como digo yo, al cara a cara del público. Pero por ahora esto es lo que tenemos y hay que disfrutarlo. El siguiente poema que os voy a leer no está en el libro, es de mis libretas. No lo he escrito recientemente porque la verdad es que esta situación, no sé si es porque me está costando asimilarla o qué, pero no me está inspirando nada. Así que quiero hablaros de amor, aprovechando este día tan de lluvia que al menos hay en Valladolid. Creo que es un poema que nos puede hacer sentir bien, o al menos a mí me trae unos recuerdos muy bonitos. Así que esto se llama heterocromía. Imagínate que ahora miras mi reloj, ves No todo consigo borroso oírles, y les veo, amaneces pero a finales de ellos me han agosto oído con la bien. Es playa que a lo mejor no lenta tienen en el salida de audio. centro, con el capítulo ¿Me has 7 escuchado en algún momento? enterrado en tu pecho No. y volviéndote a enamorar de la maga. Imagínate que mañana trazo un puente entre las islas heterocromáticas de tus ojos, mientras me miras y me preguntas, ¿quién va a salvarme del capitalismo? Viniste como la tormenta a desordenar mi completo caos, hablándome de Cortázar, jugando al cíclope, como si al resto del mundo les hubiese cegado el mismo Ulises.
Que si la arena tiene memoria, recordará la mitad y mitad, el beso de dos obsoletos adolescentes que hicieron de la noche luz. Que aunque a veces creo que nos quedó mucho por decir, la solidez de nuestras miradas me confirmó que más que un poema te debo un baile de sombras, un gracias por cada punto de sutura, porque tú ya eras verso cuando te conocí. Recogí un millón de caracolas con la esperanza de que alguna me devolviera el murmullo de tu voz. Te besé hasta firmar la tregua con el pasado y robarle a París el título de la ciudad del amor, porque a nosotros siempre nos quedará Perú. Muchas gracias. Y nada, ya para terminar, que bueno, pues eso, volveros a dar las gracias de que me hayáis dejado estar aquí. Estoy muy agradecida de haber conocido a tantas personas. Y bueno, quiero terminar con un poema que habla de lo que es la poesía para mí. Perfectamente si podía haber titulado La poesía, porque es lo que yo siento hacia ella, pero decidí titularlo Brote Verde. Así que este es el epílogo de mi poema, uy, de mi poemario. Me lo escribí yo misma porque dije, venga, va, ya, ¿qué más? Así que esto es Brote Verde y espero que lo disfrutéis y ojalá algunos veáis reflejado. La poesía es una válvula de escape para el corazón, porque a mí la poesía me nace de dentro, no de la rima imperfecta ni de la estructura imposible. A mí la poesía me nace de la rabia, de la musa que hipnotiza rompiendo sus cadenas, de la tinta que muta de la risa en verso vivo. La poesía me nace del recuerdo que anhela cada huella dactilar marcada en la arena de mis huesos. Ya me explicaréis cuántas sílabas son capaces de englobar el verbo amar. La poesía me nace de la insuficiencia del abrazo para arrasar el sentimiento del corazón ahogado, de lo frías que son cuatro paredes para llamarlas casa, porque vivo en un constante naufragio de estrellas convertidas en barca, siendo rosa de Jericó, no necesitar de tus aguas. La poesía me nace de no ser capaz de gritarle a esta emoción infame, porque no me queda aire de huir de esta sociedad informe que con su aliento de hiel solo mata al pobre. La poesía me nace de la cara de dolor repentina, de la lágrima que resbala llorando un pasado, del nido de serpientes que llevo bajo la blusa desde el día que me llamasteis bruja. Las garras de loba que afilaron mis hermanas en pequeños charcos que soñaron con ser dunas. La poesía me nace de las inseguridades con las que me vestí durante años, pero resurgí de las cenizas, creando galaxias, parando el tiempo y sabiendo que todas las personas se parecen de lejos, porque la ciencia no ha logrado crear una droga moderna para mi catarsis. La poesía me nace de los hijos que quizá tenga y acune la luna, de la abuela fatal que puede que sea, de lo que he aprendido entre los brazos de quienes con cada latido me hacen sentir una infancia, la imagen de esta vida que está aún por germinar y se desborda con cualquier poema. La poesía me nace de la obligación, porque no sé construir casas, ni crear dioses, ni expandir nuevas religiones o epidemias. Solo sé edificar poemas con unos cimientos bien sólidos. Me siento como Dios cuando os tengo delante y contagio con mis versos las ansias de revolución. Y todavía me preguntas qué es para mí la poesía. Es un brote verde entre las baldosas del instante.